Ia, toi whalofa ma whatalofa tu tātou ainga lewa inga o le fiafi. Ele tua, praise the Lord. Ele suafa malu lo loto lau tele o tātou li o Yesu Keriso. E toi whātou lima toi lewa inga o le fiafi ma lo le soifua manuia. Ma lo fo le tau atai tātou ainga. Ia ile lewa inga o le a fiafi. Ele tua. Ia, mai a tau nei, pe foi le sunga i a lea tinu o malo fomfulu. E mate whaatalo whātou ne fiafi sa mo lea tunu pele. Ele li. O le whaupoponga ne o le tātou por kalame. Manai,
o le manava o galuega ia ua lava se tausiga faaleagaga mo o le nei afiafi Ia le tua. e faatalofa atu tatou aiga i luga o pega tafailagi paaga tatou a Global Kingdom TV ia fea lava se vaipanoa so o se tulimanu e fia o lenei ke lope e maua mai e tatou pokalame i le nei afiafi e toe ofalofa ma faatalofa atu le aunaga a le Global Kingdom TV i le paia ma le mamalu o Samoa. Le mwhai ona whaangaloina le te talo leo leoa e maise o le tapuainga lau whaingaluenga tofi a le tua. So o se whata whaitaulanga, mai so o se maota, ma so o se lawa, mai se foio nei tua a sina o si o tātou watunuu. Ia o lo latou tapua ia whaiva o si o tātou watunuu. Mai se lava, tama whanau, o lo whapenao na ololo ia, matutui matangi olo, ia wa lava le tala ino, le tala le lei, o le malo le tua. Talofa, ia la sunga le tinu, leo tato ia le tato wha malo, ni vai ngā le fiafi, o se afiafi ese le matango fie, o se afiafi ese le, ese foi la ngona o le afiafi, i le ngalue mai o le tua, le foi aso ia wauna le tua sa, tu foi mua le aso pe ona ele wauna ia fiu, e mai spoilo le sunga ia tilau le lei. Ia whapea foi nisi o tatu a inga le sa tatu ngā lulue mai lava le nei asu. E momoli atu le nganga whaftaitele ia ono lo utou ngā luenga whita o lo utou sa ili. I le loloto le moana. Ia wa lava se ai o tatu ta moenga ma tatu saulinga. Ia mai se foi o Samoa o lo whapena ona mai moa ma whaafunga mai i lea tai au, ma lea tai au, i lea fiafi, ma lea fiafi. Ia mai se so staimi, ia e anga ia tua i tātou polo kalame, o polo kalame whaale anganga. Ia wa lava le wha malusi o tino keriso. Le mwhai on whangaloina ia tātou sponsors, o lo whapenao na lātou tutu i tua o le pupuni, a wa lava le fisoasonina o le tala le lei, ina ia mawhai ona o ia i so o se mawhai, e mawhai ei ona mātou au na whatasi mai lātou, ia wa lava le molina o le tala le lei, ia i lātou uma lava o luha mana o mia, le langona o le tala le lei, malo, o tātou wha malo le wene vai ngole fiafile tino, ia me se foi o taimi o le wha mnatu, mai se lava o le ua tātou iai le pisi o lungo ala tele vavave. Ia me se foi o leisi le ua umale aso, ia wala ngona foi le vai. Moni ma whamaoni le saunoanga pasta. Ia e tu atu i lau sunga i toina. Ia was tātou whamnatu. Ia vi le tua whaftaimo le avanoa pasta. Moni ma whamaoni ia o le whamnatu masani al global. Ai, a mise ne ia pokalame ne o le Manai o manava ngaruanga i a fiefta itas. Ia. O le whamanatu lava, ia, o le saunga le mūlea o lo soifua ia mai se foi o olo nisi tangata o loi lunga le o le tele whatasi ma oe. Moni lava. Ia, tautua nā ma oe. O le ua manava foi ua i umale manu ia whiau mga luenga nei, so ia le ua o foi ia tui maota malawa. Ia le ua whaina ia lo tangata foi tono o whaliwhainga luenga, ona o le puipuinga ma le leonga lo tātou tapa au le langi. Ia le leila ona e whaiwhai le mu. Ia. Ianga o manuia mai foi mai whiau mga luenga o saunga le mu mai tono whaliwhainga luenga. E te iwa e sau se mea whatau waa e te iwa e a whaina i lungo le ala tele. Ia aua te naunau tu ule avano i sisi tangata o ftia luane i tutono le awar tele. Ia aua ia lewa e whaiwhai maali le whale. Ia aua te rush, aua te tope ma e naunau e te aluatu a. Ia whetau i alo ulo o atu ia mai vela o kuka mam. Awal pole a mam. Ia awal pole a mam, ai pole lo soifua. Ia, ngā kongu. Awa latu nei la ke u mai lo soifua se tulo. Ia ngā la le au ia mam. Ia pe nati foi ono le kuka. Ia ke waka mantua la. O me whapea. A whapea o la sa e ule kuka foi lele a mam se tulo. A ke waka o kuse kala whangongo fo lele oi foi se tala whango no olo no winga. Ia no winga la ko ulu ngeno i maka mam ko le ulu wale la ka ia.
Ai fatu ai fo ya. Ole au ngale ole fautuanga Moni pa. O te popoli. Leo e fo I maota malawa. Fai mali lo sa. Yeah. Au te leo o manga luenga o leso Pa wale ia fo lele be patient alu mali lo sa I lungo o tele Hallelujah. Au te nati le lope ke o lo ke mile ke silo ko ia te mina la lenga o lai kopi ngai o ia mam fo le fa pe ko kiki aka u mai dad ia o le ava no la na se kau ia lo tau nu o ia malo ai ku lungo la le asu ai lungo o kuka mam ia oi dad wa na Saulo I le saulo pe fa pena Moni ma fa maoni ia alu atu sa o ai lungo la Ese po ka ele muri batu le fia Ai mo ka ele muri se kulo la fa sa ma mo ni tu la e sa o e ke akane lo pega se skype Ole ala fa sa o ala sunga le tino ia fa sa Ona tau ia le lo sa no ma le ke lo ala nga o e ke le fa sa Ai o vai ali me fa sa o dia o ke le fa sa o e le ala wa ko e moni ma fa maoni lo sa no e tau ia sa o lo sa no nga le fa funga me tatu ai a tatangi lo ma tek sa mam o kape O le sila me mana ia o ko text mai o le pokala Kai ngange o se si text ali le pa o ni lo ke fongi ia me mam le text mai O le sila me mana wa ia ia Wa le tatou te ei la wal tatou whamnatu. O le tūlanga lava leo le whaona ina o le telefoni. Ia, ia le tua. Ia mantua le si lo makua po le si po mam le sa e ora. Ia. Ia va ele ke le fongi pa ui ko kongo le ora. Fiul ko inga I wili mai po wale kuka. Ia rua vela ko ke le fongi. Ala kuka makani. Peke ua mule lima po saule usa fo lele a fainga ia fofonga okay le pa o ko mesko inga ko lo ro vako Wale kariere tinari ya o ba le si me e telen fa no fo ia le tu pao o li pa ia ia me le o tau nu me o tama ia o la fe ala na tamiti ala to fa ma ia fo ila le tape na le fali le se kuka o fai ai ma se me ai le se tanga me se tu lo le fo ila le ai ma se me o fai ai ma se me so o me la ku ikalo mater ko anu lo ko le la ngote la colote ko sa wo solo el cavali sa lo ese lo me anu foi melo el po fa ko lo fese a me sa lo fa lo anti ele leila pa ka le anti ele nga pa si le ko ma pe ngo ol fa le pasta ai fa lo pasta Ya vai der que minga de oso ko mam kan. Oi anti nga ngai. Oi anti. Yo ar ka wanga ka malo ka on. Por el casen. Sa yo lo anti. Lo anti. Ka wa America anti. Sa yo lo anti. Ai ka polo. Ole anti yo vinga la ole makua ka singa ka unga ka on mo fa fin ole anti ala pa ta ufa sava ile il va en sunga ya fiu ma pa ta ufa sava pesi dia ngalo makema mangalei masa inga ta me ngalo usa ta ole upolo ole anti ta ole era usaba ole anki ole ava vai foi o tato fam natural le fiafi o tato manai o manava nga luenga tau tu na lo saunga le musa ro ia tua wa foi ni so tato ai nga le wanga ia tu ma o malawa le fiafi
Ia po nisi fo yo la tu le wanga e tfal finga luenga. Ia le Aua le fa na tia. Amen. Ia tau tai fa le lei lo wanga ia tu lungo le ala. Vai o te ke we aka me pokala me ngalo ya o ngomu mai moli o le moli nga yo luma. Ia po le speed fo over speed. Ia ai man ko le pi fa kim. E ko akula va e foi le ka ofia. A fa ron ko la si se e ko. Ole bon. La kaua so impa wala mole wa pa wa ka wa tu lo nei fia pai ma avele siaki le lo sa siaki le warrant o le registration siaki ma tu langa na moli wan mele ye ele o toi malo lo foi le malo ia wala vale de wa aingo le saunga le mu malo se tato wa tunu ele tua nei fa pena ona ngai male saunga le mu motam lawa ia viele to ora tatu nga il tatu fa tunga le viele ia feo sa e ula kuka mai se pese mana mo tina viele le tanga ia tu lo fal fal ngal ngal nia fiafi o le pese le mo oi ele foi wa mai atu te ma faiva i to tono le fatu ai na tausi o utal fonua tai le sami o fea lava ia o le pese le mo to taliu mai ia wale fa o wino tatu au nanga salo Fa'amaoni, olo na lofa, tuno aluasi.
the Lord. Glory, Amen, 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 amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Oli lava ileli. Moni mafama wani bast. E whaatuma winai. Lo malosi. Ya viele tua. E whaatuma winai. Le whaamalo longa le tua ia te oi. Viele. Praise the Lord. Hallelujah. Ole upule le pe fa autu ele tusi le. Ale apostolo ele e kare si Filipi. Oli ele au noa. Moni whamau. Longo winga kai mi uma. Ia. Ele fa penga nga le society alwe ke oli. Ia. Amen. Le winga la tala o le keusiano le. Ia. O le tangata keusiano. O no winga ka nga oli every minute of his life. Hallelujah. Nga kele keusiano fa kwa vai kwa oli le so ya lu. Le pule sa every minute. Yeah, or every second. Or every moment. Yeah. Ele vai a kulo ele fiki al totong. Lucy lo malo ni. Lo mio kuai io so te ya. Ia pe tau no atu o fale le vela al kukama. Ia afundale. Lucy male oli hot. Ko Lucy male oli ko yo sol ka vale ko ya. Le ko fo ia ko. Kere me ole Lucy ole oli. Ai ko foi meu ko da ko pau. Stop it, please. Yeah, stop it. Yeah, keep your oli. Dan Lucy oli. Also. Yeah, viene tu. Lo ainga le fiafi. Yeah. Lei la pa sisi me fa tu ma wina lo tato oli le li. Amen. Wa na o le afionga le tua mo i tato. Morning fama oni basta. A faina e mana tua le tua i lo mota mo lo lau al tae ao na le la. E le osa e le lama le malama mai o le pupulo i owa. E te mana tua le taimi o lau lunch. E te mana tua le taimi o le vai aingo le uli. E ho mai foi la taimi ni. E te mana tua. O le ala me e a ngai mai i lo wala. E le ma se me fa la vila veina le oli le o to e le tua i atu. Le tangata ua masangi le vala au i le tua. Le tangata ua masangi malanga taimi malona atua. Ai se mana i o mere moni fa mauni le tinu. Moni Ole tusi e le se kuske lea e ole mea le anka e le tusi la apostolo o makua. Pea nga le fa e a chapter. Pea nga le fa chapter o le kusi. Ale upule le fa autu e le kusi nga Filipi. Oli e lea unua. Wow. Ia ole foi. Ole fua ole anga pa ia. Amen. Me langa e ta ua i tele e kaunga fua mai pe i le soi fua o le keusiano. Ma le tangata fa tua. I pero winga la ukala i se kone uma lo soi fua. I so ma u foi olo. O i lo le keusiano. E kaunga fua mai lo soi fua. Ma u foi olo le mele. O le alofa. O le fide mu o le ongosai o le maka alofa le I o le anga lei, o le anga malu, o le ngau ia. Eiva. O fua nga o le anga pa ia, kaunga fua mai. Kai pela lupu le kasi leo maa wakua. O le oli e lea unoa. Ngai wha au ku e kusi nga Filipi. Ia o le fua o le anganga. Amen. O lo na winga kaunga fua mai le soi fua le keusiano ma le tangata whatuatua. Ia so uma e lo ai le si tangata oi soli o le keusiano kaka le. Ese a ki nganga kako whaiong kala ma ai fia ai oli ai. Ai sia le anga o le me kaunga nga punga. E kaunga punga le oli kokongo kako. Punga le alofa, punga le oli, o le fide mu, o le ongosai, o mea ngai kaunga punga pea. Amen. O ringa mea ngai e ola i eso umai to tonu oli. O le tangata keusiano. Le anga o mea ngai akangia i le malo le kokong. O le malo fale anganga le ui to tonu o e ma umai kako O le malo fale anganga. Amen. Ale no foanga la o le
o le malo lea o le mafaufau o le tagata o i ga le fia ku'u i ai le malo lea le la nga fua ia kai pela kasi la le fua o le oli le pese le pasta pe o sia le ko fa popo ko foi le o kasi o fua ia o le malo fa le nganga ia mele nga fa lo e foi so ni pasta ile upu le ni ma fa ma ni le vaenga le au foi la te me tanga i lo mota mo lo le se me nga i ko fru o to tono lo fa finga lo ia po le foi nga i tono lo company le fiafi o le se me sa e sa valia me le yaso a o le ia te o le fua le o le nganga o le oli se peke la kwa fe me pule le yo so le pay ia ka o me lo wa fi over ia sa o le moni o le a to inga fa tu la nganga o le schedule nga luenga o mai e ma ko piece of cake ka ili e tangata o le oli nga kongu apas tangata le fua ia le fa ilo maina le to inga me fa sanga i matangata i le fua le ole ia o le malo le tu ia Pois é, Oni ma fa mau. Ai se le matango fio le fiafi. Eu te lo sei a watu pelta fa malo malta fa na tu tato ai ngol le fiafi. Moni fa mau ni pas. Sei tato wanga ai le tato fa tu ngale. Ia wa o le va vai atu. Ia o lo wanga i mai pelta tu ai le tino. Ia moni fa mau ni pas. Fa talo fa to ila ni so ila tu. Ia le tu. Lilo atu vai. Manai. Ma wale mau atu el ma me va ai le fiafi. Ia o le pese le mo oi. Ko e ka mai lo. Ai mo ni so ila to o le fai o nei lo atu e o le to fine ya Naia Ngalo ia Elena Vivian ia le tua ala pati to fa fine na Ngalo ma kema au ia o ila to le ua ia le tua mo atu me va ai ne fiafi ia le ia o le pese le mo to tato oli le li tato fia ma tato tapena pena e le ngol fia la fa longo i pese le tinu moni ma fa ma ai fia foi la te me lo to le upo le tua ia mana tua foi upo foi le tono le fengo pa ia le tua e le o ke le aku laukanga la ngai lo upo amen ka pe action is louder than words amen e le nga upo fo ngale o le mea e ke ka o le oli o le fia o le alofa o le maka alofa o le fide mu wala ke le ke usiano e le fide mu e le uange ia o ko fori saula kapingi ia ale o pomo ia bas ele ia le file mu o le tu e kongo loko nga ke siano foi fie fusu o nga mafu o la ile fa mawolunga i to tonu loto le mawolunga loko ele o ilalo loto ke siano e mala nga fa lo pata ma ia ke le ia le ni mele wa ta mata tu foi ne fia amen ele li e o pese le morta to nga le fiafi ia le tua I got joy, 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 oh joy, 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 joy overflow in my life. Oh, I got joy, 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 oh joy, joy. Joy, joy overflow in my life. I got joy, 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 oh joy, joy overflow in my joy, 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 joy overflow. I got joy, joy.
Le tua. La tātou anga i lungo tātou ainga mafuta mania fia tino. Manai. Te lole. Moni ma fa maoni. Basta vi ele tua. Toi titi apa u ia tā ua le fia finlei. Ia. O sta fata lofa tātou insingia le fia finlei. Ia sa o. Ia toi natu i pe lau sunga wa pe lau sunga le nga am tā mai ale. Ale tu pe lau sunga. Wana o kau le masangi tele ile insingia. E moi. Ai pawan me le te manatua. O le tangata malanga mai kuila. I tutuila. I tuila. Pawan me le ngi ke lau se volil. Ona o le pofe le sa mafuta i mareus. Pawan o le me le te tau i loa. Malanga lau tau. E o le fape foi le sa kapteni le va foi le o le pai po. Oh. E pe o le mena le o te taufia. Ia. Ia e o te le ma santele foi le uso. Le uso foi ne fi. Pau na o le me le o te manatua. Fape o sa kapteni foi le va ana ke le po le va alonga luanga po le va along kolunga le sa kapteni. O se fe foi le sa le va ale te tau. E sa me kuila. Wa ngalo la e tau le nu e ko ngai lo e audience. No po maka me skukuila. Na te o mai la le ngo le ala fanga na ia ngale sa fa pesa que le lope sa train foi le as a captain o por me o qualify foi le captain. O le ngonga o va ale ta u pa wana me le te manatua. Ia. Aftai. Pa o que nga tali mai lunga nga ese si na te si fia fa mole a. Talo faiari. Te ofo. Ia. Mole atu fa malo tato insinia le vai ngale fiafi. Ia le sunga ia Yosua Kairos Taifu. Ia o le sunga ia Taifu. Ia o ia leo lo tu foi wa tato po kala menne fiafi. Ia le tua. Ia mo si le fia tato ainga ia o le sunga ia Taifu. Ia le ta ia tato po kala me. Pese mol mana o pese senga fa le nganga. Ia le pe ona ia fiafi o Australia tasi. Ia malo se fu manu ia malo fu nga lue lo sunga le insingia lo sunga Taifu le yaso. Ia malo fo tau ata fa Taifu i lo sumai. Ia leo fitau le maltato po kala me ne fe ala tato ainga lungo pen tfailangi e tino mo ile ale tele o ile foi le pa ia tato au mai mo ne fe e mo mono fa malulu o tu foi le le fato au ilo nei le sofa o le o tau le au Taifu sa mo au le ngona pe le menga o le ngo ka foi le o ke le roka u le ngo mo ke lo le upule sa eta o mo le o le moment. A fa umila le ingo le sunga ya Taifu. O Kairos moment. Veo le mea na hoi le mea na wala yo na foi le no wala yo na walu foi le papa upo ona fa pe o le sai kukuila ai ka unga kai o la le cha unga le mo le yo le la sui pe le ngo le insignia le anga wa pasi termina papa upo ia ele o toi se captain il termina papa ia ale wa fa so fa ina le so ya Kairos ia ona ia no mafuanga ia ai fa talo fa tu tato ainga le tafi talo fa tu America Samoa ia viere tua ia fa talo fa tu ile de tofine ia na ia maloma salele se fulu yopu ia maltato ainga viere tua ainga mai mo mai tu tuila ia viere tongo fanga ima tafuna America Samoa ma lole so fo nuia so fo manuia ia le fo fa ina tatu fa talo fa le sunga ile lia o ia po sunga fo ile li fa ia onga tu ia sunga tai o tatu so atau mo ke viso
Ia le sunga ia ulale na fu to ulale male tato au nanga mai Wellington e fatalo fatu la uso ia malo so fo manu le vai ngole fiafi fatalo fatu a viven tulai ia malo fo ngalue ne yaso malo le tau atai ia fatalo fatu le sunga i le fafia ngainga taulangi sunga ia pele maposua talo fatu pasta malo le so fo manu ia ne vai ngole afiafi ia fatalo fatu fo ile fatua ya sui tupe mailo fape fo fafia ngainga ia tala lei sunga le fatua ia maltato i kalisia ia i otara malo le so fo manu ia se lautu i maunga ia fatalo fatu le so wauna ia viele tua talo fa Australia malo le ngalu le vai ngole fiafi so fo manu le sunga le ao ia polisione ia fa tail mafuta mai viele tua amen afa pe o le ona ele tangata le no vai atu le sa fesili be poni pese moli manao ia o le ala ele va no le nga ia tultato fatalo fo le tato inga le fefe viele tua le ala tata tu pese ia le sunga ia taifu ia o la tultato fa malo le fiafi ia viele tua ia o le fatua ia kalameli ia kara foi ia fatalo fatu sini Australia le so foi jo fatua lo fatele atu le sunga il fai au pe foi le ainga ia le tua nei tu la fefi Naomi tosivi tole foa talo fatina ia malo foi le fatua tawata in nei vai ngole fiafi fatalo fatu le sunga ia alpati sele au kuso alo so fo manuia talofa lava ia fatalofa tu wiri ia le tofine ia ngalo male ainga se peti se misi so fo manuia sister ia malole so fo manuia tofine male ainga ni tu la fefi Elena Stowers ia ngai tangata lava ia la tu langola hoina tatu nana pa tail mafuta mai fa tai foi mo le sheino tatu por kalame na yo tu va fine umana malo at foi le tatu ngalo fatas ia wala vale tau so fatas ngaluenga ia leli atalo fatu ile ia foi le tu ni fiafi fa pe foi ma fai ona tu mai le location le te mafuta mai ia nga isa o tu alfa manu yanga le tu e pa u tonu ai lungo tutuila po Australia ia po le state foi po le area le te mafuta mai ia po le la fanga foi ia le tu ma wa tu alfa manu yanga po le fiafi atalo fatu la le fiafi ia seni fai lua taimi ia le tu af tai mafuta mai ia leli ia fatalo fatu le so ona ia manu male ainga le vai ngole fiafi malo le tauatai sunga le lia wa o ia mau e liu fa mafoe ia malo so fo manuia alo le tau le yaso ia le tu fatalo fatu ia Anthony Kanyo sefa tanu wasa komike makongu ia tamaiti o le ai mainu e mamau le ala il paliona tamiki mai au sama fe komike makongu ni pas malo felikan le tu haleluya le sunga tasi le atau fa se lu ai mainu Kele o ngaki o se ai ile uso nga alo Anthony ile tu ni haleluya patalo fatu fa palla fa tai Filippo fa Manuele tola inga ni vai ngale fiafi fa tai fo ile mafuta mai ia ile li ia fatalo fatu fo sunga il fa ngainga ia fa mona Monty Pasta Billy so fo Manuele la sunga tanga le tu fatalo fatu ia Perth Australia ia sunga ia Monty le tautua ma ngalue mai foi tato unanga o tele mai le tala le lei a wow tele mai tala le lei matango fie fa tai foi pasta mo tato po kalame pol pol ele tua ma ulunga ile vi inga o le tua ka mai ke va le sami ia fatalo fa tso ile sunga ile fa fenga ia su ala ulu mata mua
Pule fou. Soifua manuia sua. Malo le soifua manuia i le nei vaenga o le afi. Sau kai aro whakakari aku. Amia. Ia le tua pasta. Ia le naa. Atalo fatu le sunga ia ui le lea mau ingoa. Oh. Malo soifua manuia i lau sunga le toina. Alo soifua manuia. Mai le lori na vea. Aleluia. Ia salo paule o tatou nisi le waya ni afi. Ia manisi o tatou ainga e le whapena o na comment mai lunga o tatou polkalami. Ia e momoli atu le whamalo. Ia le tua. Ia tatou au nanga. Ile ne fiafi le alau a whapea mai Vivian Tulai. Panama Road, Mount Wellington, Auckland, New Zealand. Wow. May the Lord bless you and your family. Fatalo fatu, Mount Wellington. Ia le tua. So le te lua territorially in Malay. Maltina ya Vivian. Mana le la walanga. Panama Road. Ia le tua. Pasang fe o kami mai ko nga pe apisi. Amen. Pe apisi sa mai oi Mount Wellington. Ia matou. Amen. Ia le tua malo. For you to finish, ia le o vai le mana i fa pe ka i vara mai Vivian o i America po o ia le next door aso ia le tua ia le ala o manino o i le ala fanga o ua le sa o tato va ale o pa po ia le ala ana ia le ala o mangingo ia ko le fe me fio mai le sunga le i ia o ye fio mai la fanga ia a fai wa fo ile fa mai o sa kapteni nga pa po ia le ala to a mau tu le o ua solid ke le lo ala pola me na mafoi ona to foi mai e manga ia kuile manga e pe se me o kai lo ta te le lo pola mafoi ai wa kau ai e ulu po wa ku le fia ole winga la son longa wa band for life wa ku di mai ulu po mai ia tu lo sa boa praise the Lord ngani tu la fia fi ia sa boa lo mai o le tatou fatunga mulmuli nei ia on tatou anga ia tu lo lea i le tatou manai o le manava o ngā e salo ia o le pese lea wa lo fa to ia to malava o lo whapena o na pale mai fo ni vaenga le fiafi lungo tatou pokalame nisi o tau e le fai un comment lo fia ngai ma lungo le awala ia mai fo i o nisi o lo fia ngai ma ngā luenga ia o lo tunin ma le fiafi ia o le pese nei o lo fa toi mo tau ia ma ta pena lo loto le fiafi tatou te whaalongo longo i le whetalai mai o le atua glory hallelujah ia ise manai mo i tatou hallelujah amen. 𝚘𝚙𝚎 le atua, mose, loto tele. 𝚘𝚙𝚎 le atua, mose, loto tele. Mose! Alingana ile mose lunga monga la auta talana mu ole me okwai ele ia faina la au ile afi wasao ole fa alingana ile mose lunga monga la auta talana mu ole me okwai ele ia faina
natu o oi ai pupito. E fa'aola mai no nu. Ua o mai lele o la totami. Mambapa sa wanga aflao. Mose mose tatala sema. Usare nei le tua. Awa seme le tua bravo. Le tua isa koma ya koko. Mose mose tatala sema. Usare nei le tua. Awa seme le tua bravo. Le tua isa koma ya koko. Ole. Makwai. Kere i roa ni, so mo koe lai kiki ali mose ali. O e whaatari e a iova. E whaafowina lo rato malosi e peo apa au a eto. Pau angare mau ke whaia. Ia mai claim mai Wa kela kiki. Ia. Ia. Awa o le upu a saulo mutu. O le upu anga koe whaawai ia. Amen. E vi ele tua nefia. Amen. Thank you, Moses. Ia, uma tatou whamalo, uma tatou whamnatu, uma tatou pese e awalofa toi mo o tou tatou ainga lewa inga le fiafi. Ia, me se fo i o tatou whamalo muni o sunga tawhenga inga i a Pastavili. Ia. Ia, le whapea mai o Perth, le city au le lei o Australia. Ia, o whalofa toi le au auna le atua. Malo fo i le ngā lulue le nai tua le ngā luenga. Malo fo i le alu lofa i le li. Ia wa fo i le wala au le tua i tau sunga i whawhengainga. Ia, sa mol maia, le ole a tatou anga i tatou manai. Manava ngā luenga. Aua e te toi alu ese mal tatou. Por kalame le fiafi. Olo o yeise fe au tā ua mo tatou. Ia, wa lava le o tatou wanga tu e whai ungo lewa yaso. Mai ngā whāroa. Ia, whaftai pasta, aile i ka tele i o le kakusia. Se o tua fine leo ai koe i le muli mai i o lesa e pati ia. O lau pele, Ia, o le, kenki umar makongu. Ia, i kuila. Ia, ta alofa lesa. Ia, alofa lesa tu fine. Tai mafuta mai. Pamani ia le tua te o tua fine ma le ainga. Ia, kiki a misi o si la pasta. Ai o le tatou anga i lo le tatou tusi le a mo me tatou whamalosi le fiafia. Amen. O le a mo se tatou whamalosi tusi leo e soto o le amale a mata mai i le foi le chapter mua le whamatala tala mai e ia mose ma le taimi na whana wai mo na matua. Au leo le a mata tu i le chapter le e lua pasa. Ia. Ta mata chapter lua ale ala tau fa mata tala tu le taimi dia. Taimi le ua ngo fa na mai mose ia se o le taimi dia ua awina tu ai mose foi le tu na te fa o laina i sora lua mata po lua le ka ke po tolu. Ta po lua. Lua. Ia mana ia wa fa mata tala mai fa pe o mose
foi le o Mose le I whanau I Israel. O Mose na whanau I tonu o Aikupito. E whanau Mose. Toe tolu se lau lua toe valus furu tau sanga leto toe a o nofo polongo ai Israel I tonu o Aikupito. Koe valus furu kau sanga le koe a koa lor. Le fase lau tau sanga. Talu ona nofo polongo ia Israel I tonu o Aikupito. Ona ole a fua I le matua o Mose. Lea na lua tuai Mose ave ese ia le nu. Na ua vala au lea tua ia Mose I Mitiana. O whaia vainga. Ua valu se fulu tau sanga le makua o Mose. Kusa la valu se fulu tau sanga le makua o Mose. O le matua na o Mose. Nga ave ese Mose le ngu maitonu o Aikupito. Ai vava ai le soifuanga o Mose. E tolu ia stages fo ia o le olanga o Mose pe a tatou vava ai. O le fase o Mose na whanau tu tonu o Aikupito. Kusa langa whangau Mose. Fase fulu tau sanga o Mose. Ai sola ese Mose. Nina ua nofoma fasioki ia le Aikupito. Ia le tala masani. O le la tau whamtala tu whape. Foi le shortcut ta whape ia mawhasoa. Ina ia mawaise te awa onga mo tatou. O Mose foi la. E lei whaingoa ina Mose e amaramo ma longa ki ngā yuka peka. O tangata umai e kupunga mai kongo o 𝚟𝚑𝚍𝚎. O 𝚟𝚑𝚍𝚎 umai e tangata ia. O lea ngā uso waku ia amaramo I yuka peta lea fingi o Levi. Mako o vaikemi ngā o whengofo ia tribe o plan nea le tua. E ngofo ia tribe. O le fina ngalo leo le tua I longa ngu e sale la korisi kaka sale vi whaia va le saita sanga la ku saita whaia va le sa repo na whapenga ia le aka le tua e fase furu kau sanga no makua Mose ai fasioki Mose ia le Aikupito sola lo ina wailoa Mose wailoa fo ile Aikupito le mele ngonga whaia le angafi o ngei le ala koe vai ko foi la foi ko ka wa misa mai foi ia tangata yuta ala ku lo Mose vavao io ingala le nga famelo tangata oi ala sa foi pe sa o fasia ia o ki pe le mele nga fai le Aikupito nga o pulanga nga sola ese Mose e sola la Mose ma sola ese aku ma Aikupito wa fase furu tau sangale maku Mose alo lo Mose o fai vai o Mitiana la fingi o Yetero Walu se fulu kau sanga no makua o Mose. Kusa fase fulu mua ngai kukongu I. Sa aula I kukongu le palace. Sa train fo lele as a soldier. As a prince. Inga ualu ese mai. Kirkilo I lesi fase fulu tau sanga o leo langa o Mose. He trained as a shepherd. Sa ngalue fo lele fa leo mamoe. As a leader. Sanga lua fa leo mamoe I lalo o le taita inga le tupu leo Mitiana I ngo ia Yetero o ronga finge lenga mai ngo ia sepora lenga mai fa ngofo Mose valu se fulu lo tau sanga Mose ai o le si fase fulu I fase fulu o valu se fulu ai vala au lo le tua ia Mose inga walu aku Mose ave le lafu mamoe o le maunga o le atua ala kulo vala au mai lo ki kilo kunga ole la au tala ala mu le afi eva e ko le fa motia o ingala le nga afelo ye Mose fa mai ngalu mai mo le punga le I pe ngalu maka ngala Mose mata o ngalo maka ukia o le mere va I Mose ki kilo kunga ole la au tala ala mu le afi ele fa motia pele mu ele mu ve ko le mu le afi la mu la au tala la mu le afi ele o wafainga la au la ku wala au la afelo ye Mose na alu la Mose alu maka pe ngalu mai mo ye le la au le wofo Mose ai I le mele le mongo le tua o ila le ngavala au lo le tua ia Mose nga ua valu se furu nga o ngau sama sa ro la alu o Aikupito
le ala ma fai ka ua kua I le maua I le mata upu le e tolu le so fai tau atu fakte fa mai sa le o Mose le lafu ma moe ar tama lona o lana ava o ye tero le osi tau langa I miti ana o ye taitai ane le lafu ma moe I ona tala atu o le vau o lava I le maunga o le atua o ho repa le o le maunga le o le atua fa mai lola ia o fa ali mai ai ia te ia le angelu e Yehova I le afi mumu totonu o le la au tala ona vai atu le o ia fa auta o lo mu lava le la au tala I le afi ai le I fa umatia le la au tala ona fa pe le o Mose o te afe atu ma o mai mo I le nei me o te vai ua ese lava pe fa pe fe ona le susunu ina o le la au tala o sila fia Yehova ua afe ane I mai mo ona vala au mai le o le atua ia te ia mai totonu o le la au tala ua fetala I mai Mose fa pe la o Mose Mose o moe e Mose anu wau o la longa mai au le ala wala au mai lole tu Mose o na fai atu le o ia o au le nei ale kele ko kali mai o na feta lai mai lea aua e te fa lata mai I nei inato e se ia o se vai o vai awa ua sa lava le ele o lo e tu o nei o ia fa pe mai fo o au o le atua lo tama o le atua aper amo o le atua Isaako o le atua foi o Iakopo o na ufitia le Mose o na mata awa ua fefe iwa ai atu I le atua o na fetalai mai leo Yehova o matuava ai atu I le pua ngā o lo nu o lo I ai kupito o whaalongo foi lo lātou alanga o le pule sa ua ia I lātou ua o ilo fo ilo lātou tinga o le nei ua o waluifo o te lawea I mai a te I lātou ai le lima o ai kopito ma o ave ina I lātou ai lea nuu I le nuu le leima le lau tele o le nuu o tawhea I le sua susu male meli o le mea e ai sakanana masa eti masa amori masa perise masa hivi a toa masa ipse o le nei fauta o mai a te ule alanga o le whanaunga Israelu o ova ai tu lava I le sauanga o lo o wha sauai ai kupito ia te I lātou o le nei ina sawia o te au ina atu oe ia Farao ina ia e au mai lo nuu o le whanaunga Israelu mai ai kupito ia o lea la o iei Mose I le fase fulu tau sanga longa lua o longa o langa. O le fase fulu tau sanga mua le o langa o Mose. Lea sa I to tonu o le fale o Farao as a prince. Leanga o I lenga reisa ia Mose e lea fafingi o Farao. Leanga nga ia mawa Mose o le wau utu. Nea langa kausi e lola anga kausi e ki nga Mose. E kausi e sisi. Mana tuanga whakawhele ako kome ai muni e kuelong ko fingi. O Miriam mai tuaru e ki kilo po whea. Ai mangkua le vaile e kawhe ele ako. E kumu I koloko kaila. O lona winga. O re kaimia e pa ua e Mose I lalo po le ale. Pe sa ele ako le iton. O re kaimia ngai oki. O mele nga muni mai e le tua fine Mose vava ai. Po whe me kawhe ngai e le ako. Le I ko kongu longa kuangangi. Ai ke inga ua kilo kunga ia le teine. O lae fo le tulau o lae ka ele fo ia le fingi o kupu manga nga teine le vai. O la koula nga le nga mawale ako nga avea le ole. E ke so kingi susu ako. Oia. Ole pepe ia se pepe se fingi e peru. O upu ia le fingi o Farao. O susu e ako le ako ole pepe le I tutonu. Alu waku lo mariko fingi o Mose fai le fingi Farao. O te anu isu me se fingi e peru e sau e fasusu. O I la vai de manga I o tala le. Nga malia le o le fingi o tupu e ave. Ave kausi famai, ave kausi mai. Ai kokongi. Oe vai. O le kama fa fingi le o to e fasusu ma kausi e fa fingi. Ai kokongi mai ia. E le fingi o kupu. Se ia o nga makua Mose. O fa fo I lole o Mose la malonga o langa atoa.
nga kupua pe nga ola tonu longa ainga kari kong o I lenga o ye longa ki nga mongi ya o I ole e peru Nyala wo olo le taimi wo matua I le tama wo ole kai me koe ave o le fingi o farao alu la mose wo malama mose mau ngai lo o ye ole e peru se o le taimi le wo sau lo mose I sau siasi ma sau maka because he was a prince of Egypt I le kaimi nga leanga o le kama la fingi o le kupo farao lea lai felo ro solo I mose malonga malu wa o inga le poko fa ai kupiko me umma o inga le poko fa fika me umma lea langa sau kau mai lo I Peru sa Peru le kaimi le ola mose fa polonga nu pe o fa ola mose o tolu se lau lua se furu tau sanga kalunga polonga nu ko valu se furu kau sanga la ko o le valu se furu kau sanga nga o le valu se furu nga kau sanga mose fa se furu I ko kongo le aingo o farao fa se furu I metai lenga sola I valu se furu vala au lo le tu o sa le la I fo ipu yang fai kau aku sau o fa longo le oi o le mu amana tua ia mose alu mose o le farao o le farao le kupur kemilia o le kama o longa ki nga fai asasa wa foi le farao ngai ia Israel o la mose o le vanga nga sawa ia ikupito ia Israel vava I le ata o le mea ka penga le tua ka penga nga le tua o mose inga ia I le vanu se fulu kau sanga le kokoe o ngofo sala o le fase la utau sanga lenga ka o le tua ia aper amu o ai le I se fa nga o aper amu le fe nga nga osi o I le mata upo fulu fitu su lima nga osi le fe nga ale tua ma aper amu nga ka o le tua ia aper amu o te au mai a foi le nuu ai le nuu no fo polonga ai for 400 years Wai vai o aper amolenga o si la fenga inga male tu ai ka o le mede ai le I kai nga yese me ka o se mose le I kai nga yese mu ele yese fa nga o aper amo ele yese Isako mase Esau mase Yakopo ele o Yakopo le kupunga mai o Yakopo langa fa nga le kupunga mai Levi ngai tangata le ngo ya Amaramu le fa nga mai mose aka ko ngofo na makako va ai I fofuanga le tu ka se mamau le ka wela le mena o te au mai a foi le ngu ngofo polo ngai mo le fa se la tau sang la ko ke o mai e foi male o tele sao ngau mai mose mai Israel mai uma o ai kupito o mai male o ele lopo fe o ave ai ele ingi fale kupe ele ingi shopping center ele ingi me ele koafa le o ye ile vau le famele fe pa ia le tu o le vau ale o mai ma aulo o kai mange o ia kaunga ka o lau papa kaunga ka o me uma ngau mai ia Israel mai le oa ikupito inga ua alofa inga ngau la ko ikupito manga kuli ese o vai akua o saule mala ua oki au matua ikupiko o menga nga fefe ai kele ia ta ko foi me pela ia mose lela e fanga mose fast food I sola yo fast food over au lo le tu yo o ye fai vai o I le finge o ye tero o le valu se fola tau sanga nga mose saulo I ai kupito ave ese lo ngu o valu se fulu tau sanga o longo makua ai makua ila a rona ia le kolu kau sanga o ese aku le wali e valu se fulu kolu kau sanga o arona ai valu se fulu tau sanga o mose a fuala I le fase la tau sanga lenga ka o le tua ia aper am ngof polonga ile ngu e fanga mose ko e valu se fulu tau sanga le ko e umar ngof polonga o Israel ai kupito ko va ai le ele kasi la se farao sai ele kaimira o farao lenga ola ai mose
A la ua polonga lengu. O farao nga oki. Ko e kulai mai le si farao. Faali lo ma le tua ea mo se sau. Ua oki maka ngaka lenga manga o fasioki oi. E ese la farao le nga sau mo se o ye o kulai mai. Ai kulai mai foi farao nga ia fa ua winga ia le. Ile ngofo polonga o Israelu I ai kupito. O le farao kongu ala nga. Le nga malemo I o le sami. Ngea lau e vava I le fiafine. Ile foi upo ia na ma fai tau atua. Le lau a sau mo se. Vai foi le nganga lue mo se I. O le kaimi mua lea. Fako ava ai ia mo se I le atua. Le kaimi mua lea. O le kaimi alua koa mo se le ua I taimi le ua valu se fulu o na tausanga. Valu se fulu tausanga mo se. Ai vala au lo le atua I le me lea. Ile asa au nga I le. E o si taulanga lea. O ye teuro. O longa fafinge la. Lea la sa ngofo mapose. A lea maa ngai ole vala au. Fa mai o whapea. O te fefe. O te afe atu ma o mai moa. I le mea. E te wa ai ua ese lava. Ua ese ala wa ia mose me lea. E fau le wa ia mose me lea. Tatou wa ai le maa ngai e ka penganga e lea tua o leo langa o ngika kau mose. O leo poko. Ua poko le poko o wha fita. O poko o wha tangata tau. E sola mose o le kaunga malosi lea o leo langa o mose. O le fase fulu o ona tausanga. He's a warrior. O le fika kau e malosi. O lae kala wou. O lea lau alui o traini o. Mo lesi fase fulu tausanga ngai o. E foi lele. A kako vai le aka. Foi lele. Lesa pesa traini e lea kua. As a shepherd. As a leader. Lea lau a tole. Le valu se fulu tausanga o mose. Fa iloa lo le atua ia mose. Sau lo lai alu koe fo I ai kupiko. Fa mai woki umakanga kaleng manga o fasioki oi. Alu lo ma mose. Vai o I le tala atoa lea. O le maalie I o ngikanga ko mose. Nga whaiako le atua e sau e anu. Makau ako e le atua o over ai le oi ma le polonga. O le mele o le o alu wifo ai. E lava ia I Israel. Ai whaku ia mose. So le ese a mea mose fai. O le ane mele tau watangia e leo langa o mose. E fefe mose anu. Aisea, leanga lailo e mose langa mea langa mele anga lenga fai e kupito ngai ia fasi o kia le. Meanga nga lenga mafunga sola isi. O lala e fefe ia farao. Ai ngalo ia mose. Leo oki farao nga. Mea langa leo fai mai lo faali lo le tua I. Sau lo nga woki kanga I nga manga fasi o kia. Ai sau e kialu e mai le ngu. Wo va ai wo si le tua. I le oi o ngu I fai nga ai kupito. Le fa polonga ai kupito. Lesi mema ka ukia le kupui. Atono le la ma karkarangoa ku kala le. Nye mea nga kupu. Nga avele o ako mose malonga uso. Ia farao le. Ma mea nga sui ai le whainga o ngā luenga. O le mea o le whainga o piriki ma sa whai. Sa supply ako e foi le farao ma i kupito ia mo meo au o seiko e whai ai. Ai inga ua aku rea wali ia fi ngau aku ia farao e au whamailo lako aku au mai ia. O inga la nga sui ai no. Wale ko e veingi au saiko. Au o ala ko e su e mai au saiko. E whai piriki. Au le mea le kupu I. Le mea mo mua le. Nga ke enga e mose longa. Ia le wala au le tua. Anu nga fefe mose. Pe wha kolu le lenga wha fiki mose I le tua. E me le au inga ko I se le tua se au inga kusikanga kai poko e kaukala. E me le au inga ko I se sikanga ka. Nga fai ia fi nga unga le tua ma mose nga I ua nga ika le tua. Le kau ke o ko I. Nga I ua nga ika le tua ia mose. Nga au inga mai lola ia longa uso. O Aaron. Choi mai kongu I. Lenga na longa o. Pasa, ia lea lau I le vaenga le peona le ua vala au lola le tua. Ia mose. I le kaimi mua le. E sau lola ko e alu ai kupito. No winga o le lau whamtalanga foi le ua makanga. Le o I. Kasi le vaenga o le fulfill. O upo le tua lenga whai a aperamu.
ina o osi la fenga inga maperamu o te au mai a fo ile nuu e no fo polonga ile fa se lau tausanga la tau te o mai e fo I male o loa tele lea la leua ma mata tu fa pea pasta se o kako kilo foi lele I winga o mose male vala a wina o mose o lo ke le se o onga mota to uma ile taimi e vala a wile atua ia oi pe fai aku le tangata o le atua ia ke oi se me fai ai fa fiki ai vai I fa kolu le linga fa fiki ia mose I le atua ngai nga fai nga vaku ye nga fa avatu e ia fa ilonga o le ko o ma mea uma e alu e fai o ngia ai ki nga va ai le lewa liu ngata le ko ku le lima I kukongo le ofo mai fafo le pela ko ku kukongo e mai fafo va kungo wo le se le pela ala fa fikia e musu a mose mai a winga ku siskanga wo va ai ma fai ale fina ungale or kai mi mo le vala o ele tua sau e alu o ai kupito ale kai mi le wa makanga o le amatanga le o le fa taunu unga o upu inga kalango ele tua ma aper amu nga wo si fenga ele si fa nga wo aper amu ele ise mose ele ise ngu o Israelu kai mi nga ko a mole ngu o Israelu inga o mo mai o sefa I fa tau mai e onga uso ko a o mai e onga uso malong ka mai ia Yakopo io la vaenga umanga nga oki umai e kupito ia laki kanga kai nga ko ave o kai pe o sefa nga oki inga ave onga ivi a onga uso uma le nga ke o I le me se kala kuspa I po fe ye ia yuka ma Reupena ma Kato ma Sera pa war ka kale mangingo kala kuspa in ko ave onga ivi o Yosefa le ra nga o ma Mose ia pasta o le wa mata tu fa pe o le nei ina sawia o te awina tu o ia farao ina ia au mailo nu o le fanaunga Israelu mai ai kupito o fai atu le Mose le atua oi o nei o te halu atu ai ia farao ma au mai le fanaunga Israelu mai ai kupito ona fitalai mai le o te ia te o lava o le nei fo I le fai longa ia te mai le nu mai ai kupito to te au na ai ile atua I le nei maunga le lau fa fiki mua le oi wa musu mose alu o musu mose alu oi le vala au le atua sa alu o le se o nga motato ako e fa penga la ngona fatangata tonu e fa penga la ngona o tato keusiano ele taimi le o fa yakule fa fe au sawia so wakari sawia ke alu fa kurunga luenga le oi I kalako Henderson e fa ko e musu pi fa penga le atole o le mele le fa Mose nga fa ama ko le tua le la ke kalango ale fa ko alu e fa mai se akala Mose fa mai fa mai o fai atu Mose le atu fa uto pe o alu I le fanaunga Israelu ma o fai atu ia ila atu o awina mai au ia te o tou le atu o toutama ona la tau fai mai le ia te oi le nasu wafa sa sa o fai atu ia te ila atu ona fetalai mai le o le atu ia Mose vai kasi vai le kele ai fai kongere kusi o le kele ngal fe ko le atu o so mai Mose fai atu le atu o so mai Mose fai atu le atu kami mai Mose le mea o le ale ko inga nganga o le ale to ina mafofau le ia Mose o le wa vala wina ia le atu alu ko fo o ko fo ai kupito o sia le sile fia le atu e ke le longa experience e ke le longa I loi o kupito le anga fa se furuka usanga ngofo o ele fa pela sa ngofo o le fast food te usanga mua longa so ipo fa pesa fa ima polonga o le alo na tūlanga le sai o le fast food te usanga mua longa olanga sa fa ima pelingise sa fa ima tali o le fafingi o farao le tupu o ikupito
Au leo fai aku le atua. E sau e alu o ai mosu. A leo koe fai aku e sau a le fo kami mai a. A fai mai la ia. A waru aku la fai aku fai mai ale. Ia le tou atua e a. Kau ke aku le wa winga mai. A fasini mai la ka o le ala o kala fai. O ile ngo ke ka ua ye. Le fa mai ona fetalai mai leo le atua ia mose. O au o le ola. O lo o ola lava. Ua ia fetalai mai foi. E te fai atu i le whanamua Israelu ia whapea atu. O au o le ola. O ia na awina mai au ia te otu. Kasi la lea suafa o Iova. Le atua o Israelu. Oi. O au o le ola. Amene. O le atua le kaku ke au aunga ie. O le atua e ola. O le atua soifua. O le atua e le maliu. E le oki le atua le kau ke au onga i. A le mangingo mai i. O au o le ola. Kasi le suafa o le atua. Le o fa mai mose o. Pe pelo mai mose. Fa fepa o laku. Fa fepa o laku ri mose ai ke o fa mai i le ngu. O ina le ngor ngaku. O ile ngol no. O Israel. Fai no. La sa ukala fai. Fai le no. Ia. O fai atu. O a o le ola. Ma o ola pe lava. Aua mose ne e toi fai mai e te le mawhai o na e tautala. Ma aua ne e toi tilo mai whapina e te. Ral me te pala ai ia wharau mai kupito. Na e whanau mai ola i to tono rau ele o ai kupito. A le wifi mai e te le mawhaia. Ai anu i nā anu. Ia e o ai malau ele o ai kupito. O lo 5 malos o te amai ai o tau mai ai kupito. Ua le nei. Ni molo. Ua, toi fetalai mai foi le atua ia mose. I nā whaapea ona e whai atu i le whanaunga Israelu. Ua awina mai au ia te outou e ova le atua. Ia oe la le. Se koe saungonga. Lela wha mose. I'm Moses. Saungo ia. Lau o fionga. Mose. Ia. Mose. O au lea. Mose. Se o au lea. Ngā tau anti mai le leo kau. Kalau so, mai kena lo ke fia moe. Mose. Ia, saungo ia. O te ilongo fia lawa i lau si ufafonga ma lau leo peia te le tae. Whai atu il whanaunga Israelu. Ia. O au, o Iova, o le atua o 𝚟𝚑𝚘𝚡. Ia. O le atua o Abramo. O le atua o Isaako. Ma le atua o Iakopo. Wha Mose. Aruia, ma e whapoto i to ino Israelu, ma whai atu ia te i latou. Ua whaani mai a te au i ova le atua o 𝚟𝚑𝚘𝚡. O le atua o Abramo ma Isaako mai a kopo. O loo whapea mai ua o matua siasi atu lava i a te outou atoa ma le mea ua whaia i a te outou i ai kupito. Ua o whapea o te ave ina ae outou ai le puapua ngā o i ai kupito. E o atu i le nuu o sakana nā masai hei ti masai amori, masai perise, masai vi, masai epusi, i epuse, o le nuu o lo tafe e sua susu male meri. Whalongo lava i la tau i la upu tau te o foi o oe ma toia ina o Israelu i le tupu ai kupito. Tau te whai atu foi a te ua whetalai mai. O whetai mai mātou o Iova o le atua o sa e Peru. Farao.
O e langona pele ai. O le nei, se e tu mai mātou te o malanga, e tolu aso le vau, mātou te whai e taulanga i ai e ova lo mātou atua. Au o loa lava e le tu ina mai o tau e le tupu ai kupito, ina ia o se ilonga o le 5 malosi. Ai o te whao ina, whao atu lo 5 mo o taia ai kupito, i o wawenga o malabu, o te whaia i ai. Muri ane, na te tu ina atu o tau e o te whātupu ina fo i le alofa ai kupito i le nenu. A o ina o tau te leo fua, ai taitasi le fafine ma o le atu i leo tua oi, ma ia ma le onofo i lona fale, i mea ario, ma mea auro, ma ofu, tau te wha ofu ai i o tau atali, ma o tau afine, tau te wha mativa ina ai kupito. O le mea la lea pasta. O le mea la lea ngā saiko kongu o le whengai ngā lea ngaos. E lea ngata ina i foilele ngā wa release mai wa umar fase lau tau sanga. A kasi la le me o le whengai ngā lenga osi. Whai mai tau te o mai foi male o loa tele. A le whai mai whai unga o le chapter ea. Whai mai e au kou wole aku i mea a rio ma mea auro. I o kou kua oi i e matangata ai kupiko uma. A le whai mai whai u i le parakalafa lea. Whai mai tau te wha mativa ina foi ai kupito. Oisea. Ranga leo o uma male oa. Leo o uma male tamau a inga o ai kupito. Le whai uma i le chapter lea. Pe o le vaengara na leua ta whaso solo mai i lalo i. O le ale kaimi e kupo ele mea lea. O le kaimi lea foi lea manatua o ele o sia le paseka le osi i le mata upo e se fulu lua. A le ka penga lea le ngu. E faisi umi o fi ngau ia mose ma farao. Mga kua e se fulu lei mala lenga o ia i kupito. Ia male mala muri. Foi le oti o uma kua i kupiko. Ko ama fai lola ia nga release male ngu e o. Le kele o mala ia nga o i. E fai ia, maresi mea ngā fai pepelo i e farao. Ar pepelo farao i mala ia ngā oi. Se ia o loa langa o loa le mala muri ia. Le mala la le ese alonga long kapenganga. Le mala le kapenga i le paseka. Le ke mau le mata upo e sfululu. Le la ka faso solo atua whapea. Pasta. O la sau sisila i ka ngai e tupe le si vaenga le. Ta upo e tolu. Pe se me ke fisa ngoi. Miai. I vaenga ia. Ia, ora kanga ia tupe lalo Fa mai ona aruatu le mose. Ua whapea tu whautua la tau te le talia mai la tau te le vai. Me le kupu ngu. Ele mo le kalia ngu fo le lango mai fo i la upu awa o le a fai mai la tau e le i faali mai e ova i ate oi. Me la le kupu. O leo fai mai ia foi lele ia mose i le tua. E fai ka kelen kalia ngu. Ele fa o leo foi lele wa sai ngu ia mose. Fa mai ele fa ali mai foi ia iova ia mose. O le mene le tupu. Ona tali atu leo mose. O fa pe atu fa uta la tote le talia mai la tote le whalongo mai foi i lau upu awa o le a fai mai i latou e le i whaali mai e ova i ate oi. Vai, le wango whai ma fai upu ale kari mere ngō. Leo o anga ia upu manga ia kala leo fai. E whauringa mai, o se tangata foi lele whai akua le akua o le whai ma whaunga ia o le tangata ngia mosa. Leo wango whai ma fai ia upu. O le a fai mai fai mai lato awa o le a fai mai lato e le i faali mai ova ia ke oi falongo fa lai foi po lo fa talai mai lo le o ova ia tia
Pese le na mea I lo lima. Le ala ka mo fai lola le tua pe se mea pe o se fai longa. Pe o se mea fa pengale fo ringa mai apasta. Pe o se mea fa pengale manga o mo se mea fo lele o se confirmation. Po se sign. Inga ia karikongu wene ngu. E kaunga I se sign, kaunga I se fai longa. Kaunga I se mea anu mai ele ngu. Nga karikongu ele o le ngu. Ile atua le walaku, le walaku mo se fai. Lau awinga mai au oni. Lau awinga mai au ele atua apera. Mo isa ako male atua tautama. Ia le ala wa falango falale media. Pe o le manga o mo se foi lele I se fai longa. I se mea fonga le inga ia tani tonu. Ia wafe in tani tonu nu. Fia manga o le ngu se fai longa po le hase mea I loa ai. Foi lele e mongi le mea le kaukala koi mos. E mongi le mea le ua lua toi mos. Falango foi lai upo le atua le la fai famai. Ona fetalai mai leo Iova ia te ia. Pese ale na mea I lo lima. Le nga mea lo lima rimos. I'll make it sure. Ole ai, ole winga le ole mena. Ole ale mena I lo lima. Le I. Langa le I. Ja, ole toto. Pese ale na mea I lo lima. Ia, fai atu ia. Ole koko. Ole nga mea lo lima rime. Ole toto. Koko. So kene vai ko koko ri nga pe fai eu que fongia. Vai lá aí. Le ala fasili le tua. Ale ua sau mo se fo le pe manga o mo se fai longa. I se me foi le nga ia karikongu le ngu. Karikongu se fai longa po se va venga po se me fa pena. Pe ole ango kongu nga me manga o mo. Ale la ua fa kule kua. Uso. Mose. Ranga menurim. Ale la ua kali mai mose mai orkoko. God, orkoko. Falongo ra ye. Fa mai. Ua ia fetalai mai. Ina la fo ia I lelele. Ia la fo ilaro li lelele li koko mose. O fa ye mero fiki koko. Ngai lalo. Kong ia ko or piko na re ke woni waka mai koko ai. Ola me te baso so ia. Kangol koko kong ni ko piko na le. Ke woni waka mai lo koko ke wai. Kong ile ku ka wanga vale. Ke le le ku ko ni koko. Wo ia fisala mai ina la fo ia ile lele. Ona la fo le ia ile la fo koko mos. Ua liu ngata. Pa mai rola ia le upo. Ona sola e se ile mos. Uso. Vai o que mo coi aí no koko. O ko vai ele me le oi. Le me ko wale le nga oi mos. O se fai longa. Ia wa aile nu I se fai longa. O ngai loa I lo le ngu saola. E karikongu la saola ia mose. E saola le atua le. Le atua le wala koi mose fa ko le kua le o apera. Amo isa ako mai a kupolenga au winga mai au. Kaukeo. Au le ala. Le ngofo fa ku le atua fa fa la pa wala ku. Ai fa me le ku la me ngai ro dima. Kongi laro. Ia le la wo kongi laro. Aki kiro ku wo li ngaka. Mose. Oli unga karo koko pe nga ai di. O te lewa ai. Ia kwa kula usuma. Ea. Ia le tua. O fele wa kai. Le wali koko wa ia fitalai ia lela Ona fetalai mai leo Iova ia mose ina apa tuia o lo lima matango I lona iu. Vavai ei. Afa pea kai pea ole manku ole ngaka ole koko ole ua liu ngaka. E fai keke wa ole ngaka uongo ole ngaka ole le ngaka le ua liu ngaka ia le to mos. Ava ile meleng fa mai le tua e kango ye. Ke kango le ke kango le si.
au ke kango le ulu ke we kango kwa ya ia ke leo se wa onga moka ko ke leo se wa onga moka ko ni fa fika uli mangi me fanka au ke manga o ke kango le ulu pe ke songa kango i se me e ongo ke le se fa la kupu mai kongu o le ala ka me o le kango si o le alu ai lalo o le alu ai lalo e fide mu se me au nge manga o ke kango le ulu o ke kango aku le ulu ia fa inga ilo so forma lo la kai pe o le me le o mai fa mai le tua ia au nga mo tato ia ko si le fia mo ka ko lo me ka ngo fia i me nge o fa fika ulu ma me o kupu mai tonu o ainga e ka le sia mangu mamalo o lalo pe o pule fa sai si o tato tonu o lalo ai mau ai malo le aka le o kango si or kango le ia le tu ia fe le wa tato wo tai mai le yo wa ya mos le o le lua fe talai mai le yo wa ia mos ina apatu ia lo lima tango ile si ona apatu leo lona lima o po e tu ai ona liu to le i lona lima vai le ko liu ko wa ai sia langa sa o le me langa kango i kango sa o ile si u po le u o le ngata pe o fe kalai aku le tu o longo wingo sa o nga motato a fe kalai mai le tu ya o ma u mai ka ko mai se me e ke alu ye o se me ke kango fai o se me te tango ye ia tango kusa ma le upo le tu awangi fa mai le tu e ke kango si la ko e kango le o le akare mai nga musika ia mo se nga kango si ko liu ko o lole ia le to mo se ko le sa ko mo se ko le ma mo se o le ala ona apatu ai lea o lona lima ua pu e atu ai ona liu to lea i lona lima ina ia la to talia mai ai ma faali ya te o Yehova le atua o lato tama o le atua upper amo le atua Isako o le atua foi o Yakopo ngoi vai pu e atu ai ona liu to lea i lona lima ina ia talia mai ai o le mea kong wala le manga o ia mos ale mea foi le plan le tu o le liu ngaka o kongi lalo ko liu ngaka ko e kango ia mose ile si o ngaka ko liu ko o le mea kong vuenga le plan le tu inga ia kari kongu o ia Israel ina ia tari tongu o Israel ile tu le lu ko mose fai longa ia ma venga ia inga ia kari kongu ore mo ia vi ele tu nei fi pasta pe sembe ke fi va so mai il va ngale la fa so solo fo ilalo le yo le wa mo mai atatu time ia vi ele tu fa ngata mai i tatu manai o manava ngal venga ia vi ele tu nei fa so tai au pe au lia ile lo fo le li ia no toi fa wa ule o tatu tu silna ile mta puna wo ia vi ele tu ia malona fo yupu ia to pe lo sunga walfa mai ai no tatu por kala me liva ngol fiafi ia vi ele tu ia lewa ma famta tala tu fa pe li fu tai au mane vai yesu ia le ma tam fai foi le kau fa sa le ti le ma famta lango le kusi ina ia mafai ona vave on tato o iluma le tula fono maisi me kelele iluma i le taimi wa release mai e farao le nu o ape me ia le tonu e longa fa singa umi o fi ngau i farao ma mose ma rona fo le fike nga i le kai mi release ele nu wa ia fa ko release ele nu i nga o mele mala muli le o ke unu makua le ke minga fko o sene wa ya lela tam fa ya le famata tala tu fa pe i o le kala o ko si la fia o le tala o leva ngo ko fa longo i o ko lo ia ko mo foi to te fa longo me ne fi ia pi pouring foi ile ma famata tala tu fa pe ia ko mo foi o inga ngisi me o misi lo fa longo le time mo
ia le mo fai nga pick up ku le ma fam talanga nei e fiafi ia ale te taloanga lelenga ngole tua ia fa a ko aku se fa so o le fai nga o ia le poto ma le lo tata se va ngal so songi ale nga pa ia fa to tu lo fina ngal ma lo ia ile nei e fiafi ia le taimi nei ia o le fa ngata mai ile tato fa so ia toi mo foi si so nga la tala nei a mo se kai au ia pe tato au ia fa tasi le lofa maleanga le leo le tu o le temi ni o le whangata mai i le tatou mata upu ai le whai wina la tatou mata upu ma le tatou whasoa ne fiafi se talo ia e toi whamanatu tu laua ia le tatou malanga Israelu i le tau sangfou ia pe a tatou au nia le rofa maleanga le leo le tua a whai i se vaenga o e fia malamalama ai ni le nei whai ngā malanga ia whaafso tai mai leo le sunga i le Pastor Mike ia e mafai ona fai loa tuai nisi o vaenga ia pa fai se me o e fia malama ai ia ona e vala mai le sunga le patonu ia so soni tu fo ia se me o e fia malanga ai a ele te tonunga ia ole a fangata mai i tatou porkala me ne fiafi ia ole a tatou fai u se talo tu ina tu sunga ya pasta ia na te sau ni se talo ia fama e tatou porkala me ne fiafi anga le mene nga pa ia ne fiafi ia le tatou ainga le swafo iso mene men ia whaftaite le lava Samoa ma spoile ainga o Keriso ne fiafi sunga whengainga ia silota ia vi ele tua ia whaftaite le mafuta me le fiafi Anthony Vivian Tulai whaftaite le lava Gemma Tino Keriso pe hosunga taina ia Leone alota pasta vi ele tua ia Kalmeli Karofoi fafine le li glory hallelujah vi ele tua ia whamanuia le tua le fiafi ia o le tatou manaina manava ngalwenga ia le tua ne fiafi e tali tonunga ia ua moli atu se malu a fiafi mo oe ia ua lava le ia vi ele tua whenga iai fo i mafuafanga toi o le fiafi moli atu le ngang whaftaitele tatou ainga i lungo penga tawhailangi ia mo le sheaina o tatou pokalame me solo pua le tua ia le tua ia o au nai tatou ia ma tatou le sona mai ai e whaleanga leo le tua i au na o lo tumtangiolo le fiafi whaleina o le fionga le tua i sauninga whalvaiaso Bible studies whalava se mea o anga i eltala inga le fiafi ia iai leanga le leo le tua ia whaftaitele toa samnia whaftai mafuta ma le fiafi sunga ia au e leanga leo le tua ia toa malainga le tua lo matou tama glory hallelujah e matou tele i whato whale le fiafi praise the Lord mo lava matou toa a whea lo no whali glory a hallelujah wai le o le malosi le o le fita a o le nganga o lau a fio na matou moli ai lo savali o lo tala le ia fiafi o le tatalo le li whamanuia isi o matou atunu pele o Samoa o lava le tua maua le avanoa e whaalongo usa matua whafine i le li ma whaafonga ai le tua i lau wafio pa ia le fiafi ia le tua lo wang le ia hallelujah le pa ia ma le pele lo whamanuia le tua lo whainga luenga tofi whamanuia o le tua i whanau tama mataine tala vau praise the Lord o lo o iai le tua i whainga filfilinga e maisi yes a wale tua le vala au e whaonga i nai i la tau so sanina i mātou uma le li e por kalame o toi o le fiafi mātou te vatu lava ia te oina ia vi ia i lau o fio amanuia le tua le toi fo i atu i ainga le fiafi o na Yesu wala toi le mātou te talo amene ma amene ma amene praise the Lord ia vi ele tu ne fiafi mai ata ne le tinu malo fom folu fa persunga le ni fa tonu pasta Mike Pureta ma te fa to fa tu samo ne tu la le fi to fa soifo samo sale mala ai se o ai ka le mala fai mai ai ka pai a por fa vai mamma le ai si mamma le fai ngari o po ngari asi sa uni nei le malanga la si atu so ko le mama o le basa o la fo la uma o le au
au nanga le tu le fai mo fi e fai ka ta fe mai ma so o pe au ina langa shalala aua ea shalala e te mana tu pata upa ta uni nei le malanga la la si atu so ko ia le mama o le basa o la fo la uma o le au nanga le tu le fai mo fi e fai ka ta fe mai ma so o pe au ina langa shalala aua ea shalala e te mana tu pata upa Sina pansuanga molo la palemanga e fa amalo si ai lo uso ila malanga Sina pansuanga molo la palemanga e fa amalo si ai lo uso ila malanga Ya kaulai tere vai i leo la uma na saunia mo tato uma mo le tau sidionga Se aua le whawai vai finau le tatalo maturi vai mana tua le tua Iso se aso Shalala aua ea Shalala e te mana tu whatau waa Ia kaulai pere vai i leo la ua uma na saunia mo tato uma mo le tau sidionga Se aua le whawai vai finau le tatalo maturi vai mana tua le tua Iso se aso Shalala aua ea Shalala e te mana tu whatau waa Sina pautuanga molo palenganga e wha amalo si ai lo uso I lau malanga Sina pautuanga molo palenganga e wha amalo si ai lo uso I lau malanga Eloso, moralo, mafaha, manalo, yefaha, manalo, yetuma kari leta tano, sauyo e ola pele, awoyo la fatale, oma ya solo lo la, tuma kari letua. Sina pansuanga, molo la palenganga, e fa amalo si ai lo uso, ila malanga. Sina pautuanga, molo la palenganga, e fa amalo si ai lo uso, I lau malanga. Le loto, mawalalo, mafaha, mangalo, ya faha, mangalo, ya tuba kia I leta tala, sauyo e ola tele, awole ola fatale, woma ya solo lo wa, tuba kia I letua. Sina pautuanga, molo la palenganga, e fa amalo si ai lo uso, I lau malanga Sina pautuanga molo la palenganga e fa amalo si ai lo uso I lau malanga Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa?
Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.